ʻO ia. ʻIke wau i ka ʻōpena o ke kaʻawale o ka poʻe mai ka ʻāina mai. Ua kīpeku ʻia kekahi o kuʻu ʻohana mai ko lākou ʻāina ponoʻī aku. Huli mau wau i nā ʻōiwi o ka ʻāina e hōʻike mai ai iaʻu pehea e ʻoni ai a paʻa ma ka ʻāina, pehea e mālama ʻia ai ka pili me ka ʻāina. ʻO ka mahi ʻai kaʻu hana i kēia manawa a ma ka hana kiʻi ʻoniʻoni kekahi kālena oʻu. Ua pōmaikaʻi hoʻi wau i koʻu loaʻa ʻana iā Hauʻoli Mota me ka hana pū ʻana me ka ʻAha Pūnana Leo e kō ai kā lākou mau pahuhopu a me kaʻu kekahi. Inā ʻaʻole i mau mai ka ʻōlelo mai kikilo mai, ʻo ka nalu hoʻi ka loaʻa no ka poʻe, ka moʻomeheu, a me ka ʻāina.